Коронавирусӕй рынчынты нымӕц зынгӕ фӕкъаддӕр ивгъуыд къуыримӕ абаргӕйӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон радон ӕмбырды. 65 азӕй хистӕр адӕмы хсӕн рынчынты нымӕц у 2% къаддӕр. Уыимӕ ковиды стационарты дӕр пациентты нымӕц нӕ рӕзы. Уӕгъд хуыссӕн бынӕттӕ дӕр фаг сты. Нацпроекты фӕлгӕты республикӕйы фӕзынд дыууӕ мобилон комплексы. Хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ сыл бафтдзӕн ноджы дыууӕ. Ныхас ма цыд цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады объектты цӕттӕдзинадыл дӕр. Премьер Дзанайты Барис дзуапдӕттӕг министрады размӕ сӕвӕрдта хӕс, цӕмӕй ног азы бӕрӕгбӕтты рӕстӕг кусой ӕнӕкъуылымпытӕй. Уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы хӕххон фӕндӕгты уавӕрмӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ дзы бирӕ адӕм ӕрвитдзӕн сӕ рӕстӕг. Мидхъуыддӕгты министрады специалисттӕ хъуамӕ аразой фӕндӕгтыл рейдтӕ, бӕрӕг кӕной нозтджын шофырты. Хотел бы обратиться, конечно, и к Министерству по делам чрезвычайных ситуаций, к управлению, чтобы тоже на территории республики особое внимание обратили в новогоднюю ночь. В связи с различными фейерверками, в связи с праздничными мероприятиями, чтобы никаких проблем не было. Здесь тоже усилите работу. Особенно очень много людей будет отдыхать в праздничные дни у нас и в горной части республики. Я хотел бы обратить внимание, чтобы там тоже в связи с лавиноопасностью все мероприятия были приняты. Ӕрныхас ма кодтой республикӕйы районты риссагдӕр фарстатыл. Алагиры район ивгъуыд къуыри зынгӕ фӕкъаддӕр Гусары донгуырӕн ӕмвӕзад. Цалдӕр донӕмбырдгӕнӕны ныссалдысты. Уый аххосӕй Алагиры хай Майрӕмадаг ӕмӕ Суадаг баззадысты ӕнӕ донӕй. Ӕвӕстиатӕй фарстайыл райдыдтой кусын. Абон ма куыстытӕ цӕуынц Алагиры цалдӕр уынджы.